ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo ita alawas ana pauluhan. Ivory, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay abim mama ti profit ti kumpanya manipod si katinag manager. Nagkamali aksama tanang dutokin ka. Naira nala siguro papa. Ngumaton to inton sumaruno abulan. Ikan ka pa iti may sagun daway. No bumabalata ti profit ti kumpanya, kapilitan na sukatan ka manager. Malugi lang ti kumpanya no kastoy. Saan kumamat papa? Kay kayat yu kadi, asabali at tao ti agbalin ang manager iti bukod tayo a kumpanya. Oray sa bali at tao, no lakit ti ad-ado ti profit. Ti mangimanihari ti negosyo, kat saan akong kumporme, wano kinabagyan, no di kat tinalaing ang mangimanihar ti kasapulan. Nabayag ka ba sita na nagturpos iti kursom, ngam di ka matla makastrakan iti trabahom, anak. Kabayatan ti panaguray ko iti application ko iti may sa kumpanya. Adda nakitak nga kasapulan iti part-time housekeeper iti may sa mansyon nang. Nagturpos ka iti kolehiyo, ngam sumarka akas housekeeper. Kapilitan, tapno adda igatang tayo iti agasyo. No maibus day ta agasyo, awanon ti igatang tayo. Ladinggitak, tamanipod awanan day di tatang mo. Agrikatan, uray ko mano saan nakamasakit akastoy. Awan ti basulyo iti mapaspasamak nanang. Saan ko maaday ta ti panunutan nyo? Makitak ngamin ti panagsakripisyo, anak. Oray na baba at trabaho, saan mo nga atrasan, tapno lang ada igatang mo iti agas ko. In-check ni papa dagiti records. Bimabaka no ti kita ti kumpanya, iti lasod ti talo a bulan. Kasta ka di? Okay, anya ti ko na ni sir? Imbaga nakit din, asukatan na kano a manager. Sigurado nga oray si ka, kat maapektaran. Takanayon tangag kadwa. Delikado nga rod no kasta. Anya ita ti aramidan ta. Manipod nag-resign ti sigo na kadwata, kastoy mat ti mapaspasamak. Kasapulan ti kasukat na. Asino ti dakdakamatam? Tinagturpos iti business administration, akadwata iti opisina. No apay mat ngamin ang nag-resign day jay. Ladingit nga ibaga bro. Di na kano kayat ti panagsasaom, kanti na seryosom. Dahil iti mansyon na kasapulan iti part-time housekeeper. Adda babae ito unag. Agtor Belakman. O masidagan ti babae. Anya ti maipaikukan ka. Nakitak namin nga kasapulan kayo iti part-time housekeeper, nana. Saan mo kadingaan mo ti kayat asawan ti housekeeper? Agtagibalay ti kayat asawan day jay. Amok mat, nana. Kaba alam tag trabaho? Kas ko maiti agdalos kan maibaon iti daddo mapay at trabaho iti unag ti balay. Iti day tangay suram. Kaba alam dagita trabaho. Kabaalak, nana. Narwamak iti trabaho. Halaan ka, ngam saan ka permanente Depende iti ibaga ni sir. Awan ngamin kadwak nga agdalos ijay unag ti mansyon. Mano ka di ti amo di taunag, nana? Duada. Umunag ka nga raw, tarugyam tagdalos. Siyak ti mayorduma dito. Ijay ti ayan dagiti maaramat apagdalos. Agmap ka, kanagpunas ka kadagiti amin atugtugaw. Kan punasam dagiti sarming titawa. Uwan, nana. Ayan ngay dagiti boss, nana. Apay asa pulom ida. Napanday jay trabaho da. Umay danto malpas ti opisina. Kasta ka di? Part-time ti imbagayo. Mano ka di nga oras ti panagtrabaho dito eh. Kada Lunes kan Biyernes ti umay mo ditoy.
Rugyam ti agdalos iti alauna iti malam aging gaad ita sumangpet. Agawid ka din kalpasan na, nana. Katuan part-time nga rod. Saan ka mo't nga stayin dito? Nasaya at met, tapno makaawidak, taawan ka duwan ni nanang ko. Damag kong agbabawi ka ni Sir Ramil anang dutok iti anak na kas manager tayo. Nakadamagam? Imposible mat dayta. Kat anak namat ni Sir Daniel. Nangag ko ti saritaan da Sir Daniel kan Sir Carl. Kasta ka di? Asino nga tati mabalin amay talo iti posisyon na. Kan maikat manan. Rumba nga siya ti maital o ti posisyon na. Tanabayaga kun ditoy. Apay ko maasi ka. Kat kanayon kamat alik. Adan samot ibagbagam, Jenny. Kontra kan samot iti imbagag. Ha? Ay, saan mat? Urayan tayo ti ibagada iti nga to. Adaman damagag, sir. Agpay suka di ti imbaga ni Wilma nga adanam nama amay talo ti posisyon na. Anya? Nakaamuan na kano ti dayta. Diyak man na mo, sir. Kunana anang ngagnakano ti saritaan niyo adwa ka ni Sir Daniel. Salawa-sawa talaga na di Wilma. Kunana pa'y, nga isu kano ti rumbang amay talo iti posisyon. Ambisyosa. Kumamot na mayat ti records kan performance na iti opisina. Day tamat nga rin tinapanunot ko, idi imbaga na dayta, sir. Ada ka di announcement ti CEO no maangay lata ti foundation di celebration ti kumpanya? Uray imbaga na nga adalugi tayo, bro. Tinawon ama ang angay data, saan ka di? Amumat ni Papa, di na kayat nga ipakaamo kadagiti gagayam na negosyante, no adda parikot ti kumpanya. Sa bagay, naitang agpaiso ti ugali ni sir. Adulakit di negosyante ti awisin man ni sir. Adda ka din nakasagana a partner mo iti dayta selebrasyon, bro. Awan ti amok a partner ko. Ha? Sapay sigo na masapol nga da partner tayo iti dayta nga okasyon. Ituloy mo adalosan ti salas. Masapol ana silang dagiti amin a makita ditoy. Matungpal, nana. Madamdama addanton da sir. Kasta ka din, nana. Sanda ka di anaungat. Naunget da no adda kapoy ti trabahador da. Iso alalay ngem da nga. Uwan, nana. Amok ti agtrabaho. Kan sa anak nga ignorante. Makita. Mala, panawan ka man laangan ditoy. Pimanawan ti suplada a mayordoma. Ha? Kasla da umululi ti agdan? Di nga ta boss dayta? Sika ka ditiin nala ti mayordoma akadwa na dito'y mansyon? Ha? Ay, good afternoon, sir. Ay, nagtaaran. Napintas ka? Awan ka di sa bali a mastercam? Ta iti dayta kinapintas mo. Housekeeper ti trabaho? Dakas ka di ti housekeeper, sir. May mayat dayto yan. Ngam ti dancer iti club. Uray, nangato ti sweldo ijay. Adda malagip ko. Adda ipatrabaho kan ka. Ngam, iti may sa kondisyon. Trabaho? Kan adda kondisyon na? Wan, agkasapula na kiti partner iti maangay a Foundation Day celebration ti kumpanya. Partner? Nayon ka di ti trabaho akas housekeeper dayta, sir? Bayadan ka. Pagsaritaan tanto ti kondisyon. At naka din naala makaduam niti mansyon. Nakita ka na ikat kinakapaskila wanted housekeeper. Addan sir, nang rugin ang nagtrabaho itay. Amangan no adda pay laeng ijay salas nga agpumpuna si iti tawa ken tugaw. Nasaya at babae ka di wano lalaki. Babae sir. Awan met nga mintiim may nag-apply a lalaki. May mayad ko man o lalaki ita na pigpig sa akadwa tayo diti mansyon. Simangpat ka din ni Daniel? Nangagkumet ti ungur ti lugan na itay sir.
Nakitam ka di. Amang ano driver natin si Mangpat. Ay ikwa, jak gayam nakita, sir. Sa anak mo't ababayadan ababai, sir. Didak ka di pagaramidan iti dakas? Anya ti pagkitkitaam kanyak. Bastos nga awanan mo do. Ay, saan mat nga iti kasta, sir? Kaya't ko mga ilawlawag yo. No, anya ti aramidak iti dayta arabii. Awan oras ko amang kita iti partner ko. Tabi si amin dagiti kagayam ko iti trabaho da. Busy da iti rabii, sir? Kaya't ko sawan, busy da. Isu adida makaumay, tadida kayat ti agpuyat. Sa bagay, dakkel ti maitulong na iti agas ni nanang ti ibayad na kanyak. Ngam, sa anak nga ta maisagmak? Ala, agpanunot ka. Pagsaritaan ta, ti kondisyones nga ibagbagak. Sino nga tati alaan ni Sir Daniel a partner na? Inton Foundation Day celebration. Ado ti gagayem na ababak na nga mabalin na kaalaan? Nangag ko ti saritaan da ka ni Sir Carl. Ajay kano saan unay nga am-am mo ti gagayam da. Ada nga min ugali da nga agkakadwa, apin napintasan iti partner. Nalabit asaan nga rod nga empleyado diti opisina. Sigod mat, asaan ataga dito'y opisina ti alalaan ni sir? Sa bagay. Kanayo na sa bali ti partner na. Idi na palabas. Kat isunsamot ti kapintasan ti partner na. Taga ano nga taday jay? Idi mo nagdakat talyawan ti amin abisita, ta nagpintas ngamin. Kumusta ti umuna nga aldaw ti trabaho, anak? Inanusamot ti nag-housekeeper gapo kanyak. Nataer je boss ko, ngam ada supsuplado na nanang. Ngam kayat ko nga'y panagnagkan kwa na, asaan lang a housekeeper ti kabaala ka trabaho. Sayang mo't ngamin. Tay di maawat ka kumay ti trabaho kat nagsakitak matan. Kan pimusay matan day di tatang mo. Iso adi ka nakapan iti interview. Wanay rod nanang, sayang day nga oportunidad. Ngam saan abalay? Makasarak kanto iti nasaya at agasat. Tanasingpet kamot, anak ko. Sapay ko mga rod, ta makabiro kak tumat laang nanang. Saan mo't a permanente jay housekeeping at trabaho. Apay adi namag ni sir, no anya oras ka no, tinagtulagan ta pa nagtrabahom dito. Anya ayat tiimbagam kan kwa na. Awan mat, nana. Dinamat dinamag no niya nga oras. Iso asaan ko mat ngayon baga? Apay ka di? Kaslakat importante kalaunay, tanda ka no pagsaritaan nyo. Anya day jay? Dinamag yung kumakan kwa na, nana. Saan ka kanupay nga agawid adagos inton malam? Urayam asumangpet. Anya ka no nga oras sa sumangpet, nana. Anya ngay ti amok, no anya nga oras asumangpet. Talo lang aldawan kat maangayan ti Foundation Day tayo. Ada ka din partner mo iti dayta arabi? Saan pa'y ngamin aday tati aday iti panunot ko? Ti imbaga ni Papa, ano kasano ang umato ti profits tayo? Diyak kaya ta masukatanak akas manager. Ada amok apamuspusan. Anya ko maday ta pamuspusan, bro. Mangala tayo tinagturpos iti business administration. Tulungan na tangag trabaho. Pimanaw tumot ngamin day jay sigod. Kat manipod din, bimabanti kita tayo. No ada aplikante iti dayta posisyon, awatak. Adakan ka day ta, bro. Noan niya ti makitam apagsayaatan to ti kumpanya. Aramidam. Nakapagpanunot ka din, numayat ka iti ibagbagak? Ti agbalin a partner yo, sir? Anya ka di dagiti kondisyon? Ikan ka iti igatang mo iti napintas agaw nga aramatem. Agpapintas ka. Kan kang runana. Idokada ka asumango. Sige, sir. Aramidak ti imbagayo.
Masapulan o adda pagsasaritaan dagiti manakam. Saan ka rumamraman? Umisem ka lang no kasapulan. Manakam? Awan ka di tinakam ko, iti panagkunayo, sir? Madlaw tinagadalan ti tao, babaan ka dagiti balikas na. Tanangem, ti panaggargaraw mo. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak, papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serye tayo ita alawas a napauluhan. Ivory, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Putlay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kan daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.